Welcome to the match today, Martin Tyler and Andy Gray. We've got here, despite the snow, and the game is going on despite the snow. And your balaclava looks very nice, Mr. Tyler, today. Keep your ears nice and warm, mate. No, I'm looking forward to it. You know, we tend to abandon games too readily and too easily for me. No doubt from the referee there, he pointed for the free kick straight away. So here comes the free kick. And he lets fly here. Corner for Juventus. Amari. It's a threatening corner. Goalkeeper trying to deal with it. Easy bit of interception then. Oh, this should be it. I don't think this referee's going to let too much go, certainly not in the early minutes. He's given the free kick, and a yellow card for a key man here. Well, I'm just looking down at the touchline. Manager's on there saying to him, just calm down, he daren't lose him. Kedira. Kaká. Higuaín. That's a thoughtful ball as well. Into the middle it goes. And that will be a goal kick. Well, in that situation, that was very good defending indeed. Kedira. On to Ronaldo. Higuaín. Here's the shot. Saved it. That's a corner. One touch and trying to get it into the middle. Crosses in. And the defenders read the play. So a throw for Real Madrid. And the position's a good one. Takım değil ya. Kedira, Ronaldo. Kalede- Ronaldo ortaladı. Vur. Tabii ki kimse olmadığı için kim vuracak? Ama bu maçı ben Milos kazanacağım. Kres buradaydı değil mi lan? Aynen. Sen kendin Pepe. kendin cevaplıyorsun. Bir dahaki seride FIFA 1996 çekiyoruz. Onu da kimse Çünkü oynamıyor. onu da kimse oynamıyor aynen. Pepe. Yumuşak TV'den buraya gelmiş. Orta çok kötü. Özgür Elin Alt ayarı F4 çekiyor. Espri yaptım ben. Gülsenize. Kedira, Ronaldo. Ne diyorsun oğlum? Oğlum. Fazla en kafaya attı. Ramos, Kedira, Ronaldo. Oğlum şu adam Real bir bana gelecekti. Oğlum Hüseyin biraz sessiz ol da maça odaklanayım. Bak. Ha, o odakla sanki Bu takımlar- konuştuğumuz var mı? Juventus'ta yıldızlar topluluğu var. Bütün Miloš Krasić falan. Miloš. Oo. Miloš değil mi o? Nanoş. Nanoş gibi oldu ha Miloš. Nanoş Krasić. Nanoş Krasić. Mesut. Ha doğru. Alamadı. Oh my god. Ramos kesti. Romo abi şu adam hem sen stoperde mi oynatıyorsun? Sağ bek. Sağ bek. Angel Di Maria. Ben takımı bile ayarlamadım. Di O Maria kadar. ortalar mı? Korner. Kornere çıktı. Bu Sokka toposuyla kurtardı. Mesut ortaladı. Vurur mu? Vuramadı. Kedira. Çek. Ananı Kedira. Kontra. Anamı Kedira. Ramos, Kedira, Pepe. Pepe. Hangi Pepe ama? Oğlum şu an ben hiç taktik yok bende. Ben Adam öylesine rastgele oynuyorum. oynuyor. Rastgele oynuyorum ben. Of Oğlum, Ronaldo gitti. Sakatlandı Ronaldo. Ya. At Kalkana dışarı başladı. at dışarı. Oğlum ya insan Sakatlamaz Ronaldo. terbiyesiz ya. Terbiyesiz tavuk. Yatıyor bak Ronaldo Botta. orada. Görüyorum haritada. Kaçmıyor lan adam bu ne? Oğlum benimkinden koşmuyor ya. Amauri. Müthişsin Pepe. Of, ne? Amauri kanka başka bir şey yanlış anlama. Hayır ben biliyorum onu. Marcelo. Ben. Marcelo şu adam Oha omuzla. O nasıl bir omuz? bir beğendim. Kötü bu adam ya. Çok güzel pas. Di Maria. Di Maria. Ortalar Ben çok aslında hep kötü ya. Real alırdım. Ya bu işin kuraya bakacağız artık bakalım. Oğlum Amauri'ye gidiyor. Yılda bir Çekir atak mi? yaptı. Verir mi? Hayır. Vermedi mi? Yılda bir oğlum atakla veremedim. geldi. Vallahi Kontra. veremedim. Di Maria. Hadi koçum. Yaparsın. Çat geçti. Geçti. Gonzalo Higuain.
Hüseyin golcüsü. Ya benim golcüm ama şu an bende değil tabi. Oo sen çok seksisin. Vallahi mı? Eyvallah kanka. Şortla duruyor yanında. Şortla dur yani. Formayı giydi. Isınıyor şu an. Şu ortadan yürü git. Oyuna Isınıyor girmek. şu an. Isınıyor. Isınıyorum oyuna girmek için. Çok güzel. Hüseyin, Ronaldo. senin Ver lan şunu oğlum mu gitti lan. Ben bir bastım bunu burada. Lan. Oğlum. Durun kaleye gireceğim Ya böyle. vurma vallahi. Dimmer ya. Kalecinin büyük hatası. Bunu videonun başına koyalım. Real Madrid 1-0. Oğlum kaleci çarpıldı lan orada. İki büklüm oldu ya. Oraya. Pepe geçer mi geçemedi. Hoca faul hoca. Vallahi Hocam adam ölsün mü? Sakat mı kalsın ne yapsın? Pepe uzaklaştırdı. Girişine tabii. Oradan mı? Orada. Aç lan önüne. o FIFA. Kedira. FIFA 11'i. Kedir. Ölümcü. O bomboş lan. FIFA 11'i yaparım. Higuain vurur mu? Dışarı. Lanet olası. Gazma Higuain. Bu FIFA 11'i yapanın Allah bir belasını versin. Tabii senin favori alanın PES 13. Tabii ki doğru. Onu da çekeceğiz. İnşallah. Bu kurayı bulanın da Allah bin belasını versin. Tövbe ya. Hüseyin sana geldi. Adam kura çekti. Birine Juventus, birine Real çıktı şansa bak ya. Hadi var. Dimar ya vurur mu o topu ağlarda? Juventus, Milan falan çıksa. Ya öyle bir şey olabilir de. Ya Şansa bak. Remzi Özgür karşısında 2-0 önde. Ya tabii Remzi hack açıyor geliyor oynuyor burada. Çetengin aç. Çetin yine. Spitek. Arkadaşlar şimdi Makro. kura sistemiyle yapacağız. Turnuva yaparız hani 3 maç yaparız. Kim daha fazla puan toplarsa o şampiyon olur. Tamam. Üçüncülüğü garantiledim. Ceza mı yapsaydık? Ceza mı? He, kaybeden şort Acı giyecek. biber falan. Tamam o zaman Hüseyin kaybedenlerin kulübü şu an. Var ya şu anda ben güzel çocuğum yani beni daha hiç örnek görmediniz. Hüseyin. Görmediler yani. Hüseyin. Sizin vardı. Aynen videonuz, hiç vardı. görmediniz. Ben onda da yenildiydim Değil mi ya. lan? Vallahi ben boş oynuyorum ya. Onda da gelmişti. Kaybedenlerin çocuğu. Ama iyiydim orada. Bizim yine videomuz vardı. İzlemişsiniz zaten en çok izlenen videomuz. O da 190 Aynen. Olsun. Yavaş yavaş. Senin Agarya'dan daha iyi. Biliyorsunuz dersler yoğun falan çekemiyoruz videoyu. Aynen benim seneye sınavım var. Oh my god. 3 oldu ama var nasıl yedi bu fon Çok ya. güzel bir gol. Fona yakışmadı. Ya hayır. Bu fon var diye seviniyordu arkadaş. Vallahi ya bu fon dedim. Fon var diye sevinirsin. Klasikçe bak. Goyin gelir çakar. Kafasına beyaz olmuş. Hevesin kaçar. Tövbe. Dinleyin lan beni. Takılmamış gibi olmuyor. Oo. Vur lan DC'yi. Bu tabi DC. Oha. Ya tuş Pas karıştı. verdim. Tuş karıştı. Ben boş oynuyorum. Vallahi boş oynuyorum. Ya bari bir tane. Yani Pierre oğlum bu adam müthiş ya. Sen onu bir adam kullanabilsen şuna sor. Ben bununla şey yaparken Terbiyesiz Karma yaparken şey yapar. ya, öf. Ya ayıp ediyorsun. Vallahi yanlış anlıyorsunuz ya. Hüseyin Biz Oha. karma, biz karma yapmıştık bunu biliyor musun? İngiltere Ben bu Ligi adamı karması. bir aldım. Of. Adam bir oynuyor. Benim İspanya Ligi'ydi senin herhalde. Senin İtalya'ydı değil mi? Ya öyle bir şey. Ya oğlum bu Amoare niye Ama o koşmuyor? Amuar. Vallahi koşmuyor ya. Hadi Özgür bir tane gol atabilirsin. Oğlum ikinci maçta ben takımımı değiştirmek Özgür. istiyorum. Vallahi ne kadar istiyorsanız veririm. Gol yeme Özgür. Remzi. 3-1 olacak. 3-1 nalet. Ben atmayacağım golü. Bizim 3-1 laneti var arkadaşlar. Bizde 3-1 olduğunda yenilen takım hep geri dönüyor. Hani öyle bir lanet var bizde. Sokayım ayağımı. Seveyim ayağını. Sokayım ayağımı. Bu nasıl bir offside? Ana. Remzi hatırlıyor musun? Remzi şu an hack açtım. Maç yapıyorduk seninle. Ben yeniyorduk. 3-1 sonra maç. Kaç oldu bizim maç? 8-3. At beni yen 8-3 ya. 30 dakikada 8 gol attım. İnsan yenildiğini anlatır mı ya? Ya oğlum ben de böyle yani. Ben Sonra diğer maçta ben yeniyordum 3-1. sonra ben geldim Oh my 6-3 God. 6-3 yendim. Oğlum mükemmel paslaştı. Pepe vurur mu oha? Boş kale lan. Boş kale lan. Penaltı lan. Kalk. Oha kimindi o? Benimdi. He. Emauri faul yapmış. Emauri. Vurur mu? Topağlarda 3-1. İşte 3'ün birini yedim. 3-1'in laneti geliyor mu? Vallahi Del Piero ben seni iyi alacağım. Devam edelim. Ricardo Carvalho. Marcelo. Oğlum biz oynuyoruz. Bizden fazla senin sesin. Oğlum ne yapayım siz konuşmuyorsunuz ki. Oğlum ben bu takım hakkında ne konuşabilirim? Ben bu takım hakkında konuşabilirim. Bu maçtan sonra canlı yayın yapalım bu takımlar hakkında. Ya Konuşalım. yanlış işe bas. Oha. Çok güzel müthiş orta ama nereye? Bak kesin corner. İşte hack.
Canlı yayın yapalım mı? Mesut Vallahi canlı yapalım aynen. Vurur mu? Oha. Onu dışarı vurdu. Bu maçı Canlı yayına yorumlayalım. Higuain'i davet Oğlum. edeceğim ben. Yanlışlıkla bastı. Vallahi Botta. Hadi oğlum çık lan. çıkıyoruz işte. Bomboş. Canlı yayın konukları Emory ile Higuain. Emory. Gol krallığında şey yapalım mı kanka? Yapalım Yapalım benimkiler. mı? Tabii Yok benim. ya. Kim olacak gol kralı? Gerek yok. Tabii ki ben de yani gerek yok. Yani ben de en fazla gol yeni yapalım lan. Abi bu arada Ronaldo tutamadı. pazara götürüyor topu. Aynen. Benim de takım belli değil lan. Tacı nereye kullanıyoruz? Sayın seyirciler. Gelişine bir geçirmeli mi oradan? Anasını Çok Geçiremedi. kötüydü ya. Anasını- Değerlendiremedim. Anasını sensin. Vay. Del Piero. Oğlum sen şu Ya Piero'yu Del Piero'nu kullan. sıçacağım ha. Sana ne oğlum? Haydi yapıyoruz. Zaten yeniliyorum. Ver lan. Ben vallahi ben. Higuain çekti topu. Bıraktı adam Del Piero'yu ya. Del Ama Piero Del Piero sen niye kullanmıyorsun? Çok iyi oyuncu. kullanmıştı gol attı. O mu attı golü? Oynayan Özgür. Ya hayır. Konuşan ben. Daha çok heyecan yapan. Hava şartları kötü o yüzden yeniliyorum ben. Çok güzel oğlum Ha. işte karlı daha ne Ay oğlum istiyorsun? benim oyuncular kayıyor. Yoksa Ver benim lan. oyuncular Offside, Mükemmel. offside diye Değil, tabir değil. ediyorum ama. pek işte. Bak kesin Oha! Oo İbrahimovic vuruşu. Tam ben diyecektim Zlatan. Gol olsaydı hani belki. Görüyor musunuz videoya ne güzel hareketler giriyor. Ha artist. Ama bak benimki daha iyi giriyor. Ya Yok. öyle değil. Var sen de bugün bir şey. Senin oyuncularda problem var. Tabii. Ya oğlum Problema. Problem o da özgür. oğlum Ben ne diyorum ya lan? oh my god. Gerçekten Göz çok güzel klasik. oynuyorum. İbrahimovic vuruşu da gördünüz. Bak Ama ama o geri kaldı. Amori. Oğlum tam kızacaktım adama topu aldı. Burada kaldı Özgür. Benim internet anca foul zaten. 86. dakika. İndirdi hoca indirdi ya. Yine fake attım. Anca foul. Remzi. Şunu geç. Söyledin mi bunu? Lütfen söylemedim de. Oba. Fake Oyna lan geldi. bir daha. Ya niye oynuyorsun oğlum? Ben sen oynama dedim. Oh my god. Krasic. İşte, Yap. işte Fenerbahçeli oyun demeyeyim neyse. Dislike yeme hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Fenerbahçelilerden yersin bak. Ben Fenerliyim ona göre. Ben Galatasaraylıyım. Tabii biz Galatasaraylıyız. 2'ye 1 gençler. Remzi'yi kanaldan Belki şey yapabiliriz. Galatasaray Fenerbahçe. 2'ye 1. Top kaleci Benim abi. kaleci bugün Casillas. Adam bir top çıkardı lan. La bak senin oynayacağın topu. Kontradan şimdi gelecek adam Oğlum gol bizim atacak. Akisar bundan daha iyi oynuyor vallahi ya. Ya da bende suç var ya ben oynayayım. Bence ya. de sen de sıkıntı ben var. oynayayım. Geçen de yenildin abi ona bakarsan. Ya diyorum işte bende suç var diye. Gerçi geçen yamalıydı oyun. Yamalı. Yanmamış. Kötü, Ya tamam, Özgür kötüydü. yapma. Sen espri yapma lütfen. Ya. Penaltı mı? Değil Hayır lan. ya, net Napoli penaltı. penaltısı. Heyecanlandı ya. Senin, Ben heyecanlandım ya. Hep sizin yüzünüzden. senin Ve dakika 90 maçın bitmesini bekliyoruz ve Remzi 3 puan aldı. tipini 2 dakikada olsa gözle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Benim kurayı da yaptım. Atletico Madrid çıktı. Şu an Madrid derbisi yapacağız. Özgür. Spikerimiz olarak hadi bakalım. Maç hakkında görüşlerinizi alayım dermiş. Orada bir an heyecanlandım. Özgür'e bir Reyes. tecavüz gibi oldu ama. Şey gibi. Montaj yapabiliriz aslında. Tecavüze uğramış. Şey yok. Başlıyoruz. Diego Forlan Agüero. Filipe. Bakın arkadaşlar tecavüz 2. Göreceğiz bakalım. Part 1. Her türlü geçiriyor Remzi abimiz. Bu arada beyler sizin şeyler nasıl ya? Karneler. Teşekkür. Onu hiç sormadım da. Aa, Özgür senin? Teşekkür tabii. 9. sınıf 77 ortalama. Ya işte benim biraz takdiri var da benim biraz. Ben tam 70'lik teşekkür aldım. 11 olduğum halde biraz takdir. Oha. Tabii oğlum, Yapıştır. Meslek lisesi mi? Yürü git lan. Tabii. Anadolu'da da okuyorum ben. Ben Remzi. de Anadolu'dayım. Ben Ay. Anadolu'dayım. Hepimiz Anadolu'dayız oğlum. Belki Doğu Anadolu. ya Özgür. İspri yapma be. Bence şu an bu videoya 100 like gelecek. Sıfır. Özgür olduğun şey. için. Doğu Anadolu. Ben Güneydoğu Anadolu'ydum. Felipe Reyes. Felipe Yok Reyes. demedim ya vazgeçtim. Reyes. Ne yaptın? Taglav yaptığını sandı.
dislike yapacaklar dedim. Sen olduğun için dedim. Komik miydin sen orada? Hayır lan. Komik çocuk. Cima. Benzin mi? Kaka. Trakyalı bu spiker. Trakyalı. Uf. Öl lan. Aşağıya. Öl lan mı? Kapandı. Hatırlıyorum. Ne? Ha kapandı. Kime dedin lan? Bizim Sen kanal, dedin oğlum işte. kanal üyemiz Trakyalı. Hüseyin. Trak ya yürü git. Kapandı. Rize doğumlu. Ama Trakyalı Rize Kütük doğumlu. Trabzon'da. Adres Denizli. Trakyalı diyor Rize diyor. Mal Trakya Rize değil mi? Ya gerizekalı çocuk. Ya. Şu an Remzi'nin fiilleri. Ay coğrafya gitti. Coğrafya Remzi kaç coğrafya? 74. Oğlum ben coğrafya görmüyorum bir de lan. Oğlum biz daha bebeğiz. Ya sen de bebe oldu doğru sizde. Çömsünüz değil mi lan sizde? Yok abi benim yaşım büyük biliyorsunuz. Ha ha. 2000'liyim ben ya. 2 kaldılar. Forever lan. Sanki çok büyük 1999. Aramızda bir yaş var oğlum. Arada bir yaş var. Agüero. İfade işi bu adam müthişti de bizden gitti Del ya. Piero da Yapacak bir şey müthişti. yok. Ama o adam bir şey yapamadı. Yapıyorum ama. Ya, sen kendin diyor adam bir şey yapamıyor diye. Böyle bir şey demedi. Demedin mi? Dedim mi? Tamam. Puan sistemli olduğu için kapacağım 3 puan da buradan. 6 puan yapacak. Ya göreceğiz şimdi. Oğlum sen biraz şeyden aldın. Ya oğlum takımı iyi. Kura Takımdan şansı. aldın. Kura FIFA 11'in şansı. en iyi takımı Real Madrid değil mi? Tamam. Chelsea ile Real Madrid. Tamam. Real Madrid. Gel ama kura, Chelsea. kura şansı yapacak bir şey yok. Thiago. İçeri ortalar mı ama biraz şeye bastım Abi sen. ben biraz bas. Juventus'ta devam mı edeceğim biraz Evet. seninle? Evet. Hayır ya. Öyle. Emory ile oynayacaksın. Bana Aksar verin. Ah be. Emory. Aynen. Ama değiştireceğim. Uğur lan. Vallahi Remzi aklıma getirdim. Di Maria. Benzema. Oğlum sen hiç şey yapamıyorsun lan. Tak yapamıyorsun lan. Offside. Kaylan. Oğlum Yine Madrid, bak daha bir sakatla. adam geliyor. Ya hayır. Lan. oğlum Madrid derbisi baskı var üzerimde yani. Kusura bakma. İşte yani ben olduğum için o yüzden. Bir de 3 puan var biliyor musun benim? Hani ne diyeyim? Ya rahattın diyorsun. Rahatım biraz. Çekerim topu. Hocam faul. Hocam. Özgür'ün kazanması gereken bir maç. mesela. Sakat mı Önümüzdeki kalalım ne maç. yapalım? Meç. Kazanması Kyle. gereken bir maç. Hani kazan. Oradan kaçmasın. Gençler aldım geldim gördün mü? Araba gibisin sen. Ha senin atlara karşı bir ilgin vardı ya. Vardı kanka o artık yok ya. TNT oynuyor. TNT. oynatma yani. Bekle biraz İşte daha. biraz Amuari miydi o? Amuari. Minecraft Onu ara yamayacağım verdik. birazdan. Yamuca. Yamayacağım. Minecraft ara verdik biraz. Nerede? Böyle spor oyunları daha hoş biliyor musunuz? Hiç video çekiyoruz. Video çekiyor. Video çekiyoruz mu? Daha işte 15 tatil oldu ancak. Valla geçten arkadaşlar zaman olmuyor okuldan dersler falan derken ben bir de seni şey var benim sınavım var Şey var. seneye. Şey var Ya mı oğlum senin? bak beni Şaha var. Şey var benim. trollüyorsunuz hep beni yapmayın şunu. Nanoş. Şey var benim. Trollemeyin beni bak yeter. Şey var. Şey var kimdi o? Şey var onu bir yer hatırlıyorum ben onu. Sen Sen dedin işte. Yok Mortal Kombat'ta mıydı bir yerde vardı o şey var. şey var şeyin He Şeva. şeyin Dört kollu olan değil mi o? büyük Remzi'nin 2. Remzi'nin iki. Remzi onu kullanıyordu. büyük memeli olan da. Tövbe. Oğlum yani ya böyle kesik kesikti Doğru, böyle. doğruydu. Aynen. Kesik kesikti böyle. Yazık oralarını kesmişler. Yani. Mortal Kombat şey yapmaya kalktım bugün. Bildirmeye kalktım. Bir baktım 20 GB. Boş ver dedim. Hatta daha fazlaydı. Ha gitti Ronaldo. Ananı. Ronaldo gitti. Ya Mario gitti. Di Maria'ymış ya. Hadi Ya be. lanet olası pislik. Sevmiştim bir an. Ronaldo görünümlü Di Maria. Olsun tipi biraz hoş. İşte tuvalete mi geçtin? Yok lan kanata benzemiyor çakoydu. Çakı benim. Benzem kanatta mı oynuyor lan? Bu adam kanatta hiç oynayamaz ki. İyi yaşa. İyi yaşa. Ölüyorum. Kolateral. Kay bak. İndirme. Simao Sabrosa Simao. Veremedim ya o verse. Valla benim için şu an 1 puan da benim için iyidir yani. Özgür'den 3 Biraz puan daha- alacağını garanti yapıyorsun. Ya Yani. yani.
Videosunu hatırlatalım, tamam mı? Yalnız averajlar dönemli, hatırlatayım mı? Tamam, puan eşitliğinde averaja bakılacak. Önce şey. Berabere biterse bir Kile puan, var. tamam mı? Berabere biterse bir puan. Tabii ki. Ama ki biz ben yemeyeceğim Tabii, öyle. ben yiyeceğim. Kasma. Ben Remzi'ye Remziye mi tuttun kanka? Evet, Remzi'ye Remziye tutuyor. Çünkü öbür maçı alırsa Özgür ikinci bitirecek. şu an ben oynadım. Alamayacağı için yani bir Ben sıkıntı yok. Remzi'ye oynadım. Oğlum Remziye diyorum bak, Remziye anlaşılıyor. Remzi'ye. Evet, şimdi daha iyi oldu. Remzi'ye oynadım. Kaynaştırma harfi var orada. Cahil. Sinan da diyebilirsiniz. Remzi Sinan Gül seven. Değil, aslında değil de boş ver. Bilmiyorsun. Biz o Remzi'ye başka bir şey diyorduk. Hadi be, bir geçse var ya. Gülü seven kendisi. At seven. Ya of. Ya Özgür sen yapma espri lütfen. Atçı. Aç. Sima ortaladı. Nereye lan, nereye? Adam ortaladı yere bak ya. Tam ebesinin şeyini orta açıyor ya. Orta açtığı yerde. Ya, Ortaladığı aynı şey. yer, ortaladı. Forlan gelmedi Forlan'a lan. Bir geleydi ben. Oha. Senin internetin yavaş herhalde. Niye Pozisyondan lan? sonra sesi geliyor. Geçiyor, ondan sonra söylüyor Forlan'a gelmedi diye. Çıktı lan orada aslında. Oha. Sana verdi lan. Tabii oğlum, bana verecek. Sana mı verecek? Aldım. Verdim. Lan senin olsun. Bana mı verdin? Evet. Böyle böyle. Agüero. Reyes. Oğlum niye bu maçta hiç gol yok lan? Madrid derbisi de ondan boru değil. Abi hani benim takım çok şey bir takım değil. Atakçı bir takım değil. O Tabii yüzden. canım, Agüero hiç atakçı değil. Oğlum. Falan. Hayır. Sen şey bilmiyor musun? Atletico'yu. Hani hep bir şey yaparak adamlar yeniyorlar. Güzel savunma yapıyorlar. Simao Sabroza geçti. Verdi. Ver pasını. Pepe. Ha. İşte bu analik online oynanabilse. Herkes birbirinden transfer edebilse. Oldu ya. Değil mi? Vardı aslında öyle ama şeyde var ya. Çok zevkli olur. 16'da var. Özgür bana Bilal'i sat derim ya. Bu Bilal kısa Gençten aldım geldim olmadı. pirlo ya. 5 numara. Pirlo kanka senin kimdi o demin? Sende olan vardı, kimdi o? Del Piero. Del Piero, bende bir olacaktı var ya. O nasıl pas lan öyle? Pas güzeldi. Vurur mu? O nasıl vuruş lan? Tag life. Kedir abi. Oraya tag life yapalım. Kaleci alma ya. Ya ben Chelsea olsam var ya. Ben de bir Real olaydım. Ben de bir Arsenal bulaydım. Takımı Chelsea, Real Madrid, Arsenal. Oğlum ara pas attım, bu Ben- nasıl pas ya? Ben seni internet kafede yeniyorum. Niye bu videoda yeniliyorum? Kimi lan? Benim mi? Ha, Remzi. Remzi'yi. Yenemezsin çünkü sen beni hiçbir zaman. Videoda O internet yenemiyorum. kafede de yenemedin. Bak görüyor musun? Böyle oluyor. Keşke bunun bir İnternet- Kanada olsa da fotoğrafı şu videonun sonuna koysan. İnternet kafede de yap. Farkındaysan videomuzu internet kafede çektin. Tamam. Orada yenemedin. Bak ne diyorum? Normal oynadığımızda La seni oğlum. yenebiliyorum, videoda yenemiyorum. İşte yani ben showman çocuğum. Ben yüzüm, Sen Starbucks ellerim çocuğusun. Starbucks çocuğuyum. Ya bak Çocuğu. Starbucks çocuğuna başlayacağım seninle. Pelin suyla buluştum geçen. Geçen gene kapıyı çarptım, çıktım Özgür. Ya ben gidiyorum videodan. Remzi bu. Benzema kaleci. Starbucks çocuğu Benzema. Yapma böyle şeyler. Dehe ya oğlum o. Burada değil. Pelin su. Ya oğlum bu nereye veriyor lan pası? Özgür geçen Pelin su maçıma geldi. Halı saha maçıma dedim. Kapıyı çarptım. Kapıyı çarptım çıktım. Halı saha kapısını nasıl çarpıyorsa Böyle işte. konuşuyoruz ya. Biz anladık. Hayır. Abi ya. Üç Gonzalo puan. Higuain. Remzi, bravo Remzi. Belli değil yani. Benim şeyi biliyorsun. Şeyi Santra. Ya oğlum bak. Trollüyorsunuz hep beni. Yeter yapmayın. Abi. Nereden bilelim oğlum biz senin şeyi? Çok gördüğün için. Yani. Telgraf yaptım lan. Benim gol atmam Senize. benim gol atmam Özgür'ün de işine geliyor. Ah be. Paslarım geçmiyor ki abi. Bu nasıl bir savunmadır ya. Eyvallah. Hadi. Mesut dakika 80, 80. hala baskı yapıyor Mesut. Forlan. Öldün lan. Bir bok yaptın yok Şu maçta. an artı 4 averajım var ha, söyleyeyim mi? Pardon artı 3. Fake'ini attı. Abi, İçeri oynadı. Neyse averajı gerek yok. Zaten şampiyon sen böyle gidersin. Aynen lan. Garantileyeceğim böyle biterse. Şampiyon. Vur mu? Oha ya adam direkt tuttu topu. Neyse. Videonun sonunda böyle bir kupa mupa bir şey koyalım. Ha oldu. Aslında benim bilgisayardan yapsak daha iyi olurdu. Ben montaj yaparım. Coca-Cola alıyorsun, yanında kupa veriyor bardak. Onu falan hediye edeyim abi. Fenerbahçe. Baklava var kanka, yiyecek mi?
Birinciye. Hocam ya. Ya yürü git. Ha daha demin benimki Türktü lan. Değil mi? Forlan. Bıyıkları var. Forlan lan. Vur Agüero. Lan ya abi bu nasıl vuruş ya? Belki buradan ikinciliği alabilirdim. Of abi niye oğlum? Ben yine yeneceğimiştim, sıkıntı olmayacak benim için. Hızlı giden atın 9 seyrek düşermiş. İşte kanka bu Bunu neden söylediğimi iyi bir ben şey. de bilmiyorum. Damlaya damlaya gol olur gibi. Tamam oldu. Tek bildiğim şey bu çünkü. Atayım mı kendi kaleme? Hayır. Hadi. Son atak. Forlan. Git lan Forlan. Ya. Bütün stat ayak. Aldım. Rezil. Gol be. Vallahi bilerek Beni yapmadım. Perez. Vallahi bilerek Evet. yapmadım. Bak orada Marcelo ile bastım ama basmadı. Şimdi inşallah Hüseyin beni yener de averajı 4 tane atlar. İnşallah Remzi. Bana 4 tane at. Zevk oluyor tam şey yapmak, iyi niyeti. Arkadaşlar biz hemen geliyoruz. Arkadaşlar şimdi son maçımıza devam ediyoruz. Bu sefer ben Özgür'e karşı ne yapıyoruz lan? Oğlum. Başlıyoruz. Kim başlıyor? Geç ya. Şu Hemen. gol atarsam kazanacağım. Oğlum şu ayağını çek vallahi oturamıyorum. Bekle Hüseyin. Şuna ben. Hazır mısın Özgür? Hadi. Son kontrollerimi yapayım. Diego Forlan. Hadi başla. Başladım. Agüero. Thiago. Remzi şeylik yapsana da. Ne o? Şeylik. Spikerlik mi? Spikerlik işte. Ha, tam benlik. Evet. İşte oğlum sen yaparsın spikerliği ya. Başlayalım o zaman. Pepe gidiyor soldan. Oğlum sen yapacaksın spikerliği. Pepe gidiyor solan salak. Godin. Mario Suarez. Oğlum bak Tek kişi bana yapsın oğlum ya. Tamam sen yap. Oğlum biraz şey yap, biraz hareketli yap. Agüero. hareketin hepsi koş bir yerler. Oradan koş. Koşarak spikerlik yapayım. Melo. Melo ne yapıyor burada? Godin. Thiago. Abi ben bu şey konsola biraz şey yapamadım ya. Alışamadım biraz konsola. Sima gidiyor. Sima. Çekti topu. Sima. Vurur mu? Sima. Lan nereye vuruyorsun? Remzi ne yapıyor? Birisi gol attı da arkadan efekt vereceğim. Yapma onu. Oğlum telif yeriz lan, yapma. Deriz. Telif yeriz. Oğlum Telif. Afrojek nereden bulacak bizi? Allah Allah. Oğlum belki büyüyeceğiz belki. Yani 100 bin abone olacağız. Oğlum sende ne işin var? Allah Allah. Vay şerefsiz. Tamam oğlum biz öyle bir kanalda hemen videolarını atayım biz kendim kişisel kanallarımızı koyarız. Hadi be. Geçebilsem. Ana top bendeydi lan. Ben seni şu an yensem ha. Benim şu an 3 fark atmam gerekiyor şampiyon olmam için. Bir farklı yenersem Remzi şampiyon olacak. Vur. Of, direği vurdu. Oğlum yapma. Telif yiyeceğiz lan. Aa zaten Offside'miş ya. Allah yanlış efekt. Remzi bıçakların sende ne işi var acaba? Evde kopuyor. Ha, belli. Ne biçim kop. Simao Sabroso'ya gelmedi. Star Life. Adam metagraf yaptı lan. Çok büyük. Simao Sabroso. Lan geri zekalı. İkimiz de kayıyoruz. Alın lan topu. Şu an fark atmam gerekiyor şampiyon olmam için. Diego Forlan. Senin çek şampiyon olma imkanın var benim yok. İhtimalim var. Senin tabii sen kimsin ya? Sen kimse şampiyon olacaksın. Ben var. Oo pasa gel. Tabii ki de oğlum benden bahsediyorsun. Öne geri. Geçen gene kapıyı Lan! çaldım çıktım özür. Uf. Of ya vallahi. Starbucks'a Ya bak Ya, Remzi stres vallahi. başlayacağım senin artık Starbucks'ına. Ne o? Star yıldız? Ne yıldız kutusu? Başlayacağım artık. Çok süper bir şey Starbucks. Vurdurma. Güzel. Godin'e bu adama hastayım ya. Ben herkese hastayım. O ne? Oynayamadım. Ya yanlış oynadım Pepe aldı. Ufali. Ya oğlum Remzi kapat yapma. şu şarkıları. ama. Vallahi yapma artık Remzi. Gel. Telif yiyeceğiz bak senin yüzünden. Yeriz bak gerçekten. yeriz. Mabel kankam zaten benim bulur ya. Oğlum bu videoyu Ya. şey koyuyoruz, farkında mısın? Zaten YouTube'a koyuyoruz. yüklerken falan hata geliyor. Çünkü ben de aynı işte olmuştu. Eğer hata gelirse keserim orasını, artık yapacak bir şey yok.
Gel. Atla dik. Öyle değildi ama. Atla diken değil mi? Gel anla halimden Aa, de. dikenimden de var o. Ya oğlum. Dikenimden de var oğlum aynen. Hemen açalım. Ya açma hayır açma. Deneyelim. Ah. Hadi kontra. Lan oha hocam. Tamam sıkıntı. Ölelim mi kırmızı? Markisyo mu değil herhalde. Ölelim mi? Bir dakika Hüseyin bekle. Çellini inşallah Çellini'dir lan. Oo yes Çellini. Adam süpersiz kaldı. Zaten Gel Çellini. klasikçe gerek Ya yok. şimdi adamın Melo'yu çek kanka Melo'yu çek. Sağ Melo'yu kanatı çek. yok. Buraya Melo'yu çek. Burayı kim oynatacak oğlum ben? Melo'yu çek. Oraya. Aynen. Bak 77 oynuyor. Tamam. Sana güveniyorum. Remzi. Tamam ben ben ne yapacağım bastım. şuraya geçsin tamam. Sıkıntı bendeymiş. Sıkıntı yok. Cahilsiniz ya. Oğlum sen beni nereye açacağım görüyorsun ama ya. Çok mantıksız bir şey. Gözümü kapatayım oğlum ne yapayım? Evet kapat. Allah. Gözümü kapat. Görüyorsun ya. Diego Godin karşısında. Del Piero. Kaleci al. Ha offside'miş. Değil. Onu da almadı ya. Gel. Ya oğlum. Başlayamadık senin. Remzi sen söylediğin için. Ya abi bu ne ya? Telif hakkı. Telef hakkı yiyeceğiz. Telif hakkı mı? Oğlum ben gelmiyorum. Deme. Bak sen benim açacağım yeri gördün Remzi. Hüseyin. Ben sana hep Remzi diyeceğim. Ufaluşi Pepe. Yumurcak TV'den ayrılıp Ya tamam sus Juventus'a tamam geldik. sus. Kayyu'da bizde sözleşmemizi aladı. Gel. Ya oğlum yeter ya yeter. Remzi biz senin maçında böyle şeylik yapıyoruz mu? Özgür. Ulan Şey yapalım bunu ya. Dışlayalım bunu. sen şu şey lafını yapalım kullanma. bunu. Abi Açarız lan. çıkmıyor arada. Ne yapayım? Harika oldun lan. Kanaldan dışlayalım. Lan niye vurmuyor ya buraya? Dehe Dege. Cahil. Dege. Dige. Bige kanka Bige. Ya Hüseyin sen sus. Ara pas müthiş ya biraz yavaş. Gel. Ya oğlum bak. Gitsek böyle başlayacaklar şimdi göreceksin. Süt ya. Boş yemekler boşa gider. Boş yemekler boşa gider. Ya benim Oha vallahi tuttum. Vur baba. vallahi tuttun mu? Lan ya adam şansa masa fırlatıyordu. Nereye oynuyorsun? Allah'ın cahili. Hay of. Ya kendini nasıl atıyor görüyor musun? Çık en yukarı boş yukarı at ya. Ben oraya oraya mı bastım ya? oraya mı bastın? Şampiyon. Gol atmam gerekiyor benim şu an. Hatta bir tane de değil. Hocam bir şey yok hocam bir şey yok ya. Hocam ya. Özgür ben sana dur açacak kişiyi de söyleyeyim. E'ye bas. Gel. Pirlo yok mu ya? Şu FRK değil mi? FRK. Şey oynamıyor mu hani benim adam? Ya bırak ya kim vurursa vursun. Dipiyo. Ben zaten gol Del atamayacağım. Piero. Adam koydu oraya çabuk vur. Del Piero of. Son Barajdan anda. seken top dışarıda. Barajdan Korner. seken Oha top, bu nasıl top. korner lan? Ya oğlum Remzi yüklenme. Del Benim için Piero. hayati bir maç bu. Del Piero. Hayati. Açtı. Krasic vuramadı. Şimdi Remzi o şeyle başladı. Ile başladı. Spikerlik yapma. Ufaluşi. Reyes. Reyes oyunda bomboş vardı ama. Reyes önünü atar mı atmadı. Lan kaleci niye çıkıyorsun Buffon ya? çıktı. İğrenç bir kalecilik yaptı benim maçımda. O kalecinin orada ne işi var ya? Reyes. Jose Lan! Antonio Reyes. Thomas Ufaluşi. Sen ne yapıyorsun? Fare çek fare. Ve ilk yarı bitiyor. Ya Diego Forlan emekli oldu. Biz daha gole 1-1 biterse. Gole mi başlasak lan? Ya oğlum Çok çocuk oyunu ya. videoda söylemeyin lan bari şunları. Krasic. Oo çok iyi Marco döndüm. Motta. Marco Motta. Marco Motta mıydı lan? Gitti lan gitti. Thiago. Ya Kun abi Agüero, Mario Suarez. vur lan oradan. Marquisio. Quagliarella. Miloš Krasic. Nanoš Krasic. Tut lan ya kaleci. Kalecinin mallı işte ne yaparsın? İşte FIFA 11 hep böyle oğlum. Dige. Çok güzel bir pas. Çok güzel. 2 pas. Koş lan. 3 pasta geldiler. Alırsın senin daha iyi bir vücudun var. Ya Aa Hüseyin vücutlarını Marco nereden Motta. biliyorsun? Marquisio. Tepe. ufoloji karşısında. Del Piero. Abi Araya gönderdi. geliyor adam ben korkuyorum. Quagliarella. Kaleci. Quagliarella. Kaleci Dige. De Gea. Çek topu Simao. gidiyor. Ya oha artık adam İttirdim bir lan. koydu.
Quagliarola. Oğlum düşüyor sandalyeden düşüyor. Ben saymam oğlum. Vallahi saymam. Gol atarsın saymaz. Saymam. Bakın arkadaşlar ağlıyor Özgür ya. Bu Özgür hep böyle ya. Fener'le de çakmam Ya Özgür Remzi hele yemişsin artık sus ya. Liderim şu an. Uf. Benim oyuncu yok ya, ben iyi oynuyorum aslında, ben mükemmelim. Mükemmel misin? Hayır. Hayır. Bunlara kural Hayır. vurdum. Hayır. Ana! Oğlum vallahi takıldı bilgisayar, ben saymam, ben onu gol sayıyorum. Abi niye böyle oluyor ya? Verme, pas verme, offside. Abi ya. Oba! Del Piero. Övdüğün Del Piero. Benim hatamdan gol Nasıl yedim. koydum ama? Çak Özgür. Del Piero. İşte abi adam bomboş, ne yaparsın? Del Piero ya. Tamam geç hadi. Del Piero. Açayım dur. Tamam tabii, bizim gol sevincimiz bu. Kayar mı? Kayamadı. Aldı gidiyor. Yapma. Gidiyor. Gider mi? Gider mi? Alır. Vurur mu? Lan! Lan yanlış tuşa bastım ya Nevzat abi. Kareyle doğru, bunlar şeyler farklıydı. Oğlum şu an Tuşlar farklıydı. dalga geçiyormuşuz gibi. Mama bel bu. Oy. Vurdurma ya. 2 oldu ya. Aç. Remzi. Kapat şarkıları. Remzi. Aslan buraya montajlık. Senle maç yaparken ne diyordu sen? Kim diyordu? Özgür'e çakacağım falan bir şeyler diyordu herhalde, ben yanlış duymadıysam. Pası geçti. Vur gol be. İşte bu, haydi gol. Geri. Çocuklar sevgisi. Haydi. Sergio Agüero. Oğlum ben hep buraya yanlış basıyorum. Agüero attı. Durum Remzi 2-1 tam oldu. kapat artık. Ya Remzi kapat artık şu şarkıları. Aynen. Şu an çok heyecanlıyım. Ufoloji karşısında. Hadi ufoloji yaparsın kardeşim. Ne kardeşim lan? Abi yok artık ya. Yeme onu, adamsın. Tut, bırak. Yeme iç. Of kötü. Of kötü. Harika ya, bence aldık hadi çık lan. Oyna tekrar. Ya abi nereye oynuyorsun ya? Adam bomboş gidiyor ya. Allah, yanlış yaptım vallahi. Hadi şimdi çıkın şimdi ya abi, ben niye hiç çıkamıyorum Allah rızası için. Ya abi yapma şunu bak, herif yiyeceğiz bak, gerçekten yiyeceğiz. Gitti. Ya abi bunların savunma müthiş ya. Oğlum o da sen yani. Git. Bir daha. Hadi çek. Ah be. Forlan bir şey yapamadım bugün ya. Oğlum Amuari gitti vallahi, bizim takım düzeldi ha. Amuari. Git. Remzi ya, kapat şu şarkıları ya. Açma şu şarkıları. Oğlum mal videoda şarkı açıyor ya. Kanalın salağı ben miyim? Evet öylesin. Şala. Uf kaleci ne çıkardı ya. Del Piero. Oğlum adamın boy 1.70, adamın kafa topu vuruyor ya. Boy değil, işlevdir şey. Sen gibi adamın boy 1.56. Basket oynuyor. 1.60. Yani çok fark etti Özgür. Evet, 4 santimdir. Yani o 4 santimle ne yapıyor? Geçer mi? Ya geçemedim. Sen şimdi laf mı soktun benim boyumla? Git lan hadi gidersin. Abi hoca faul. Hocam. İndirdi hocam ya. Hüseyin anıracak sana benim frikiğini. Hadi aldın. Çek topu, gidersin Simao. Sen daha hızlısın Simao. Sen daha hızlısın ya. Ya abi bunların paslarda bir sıkıntı var bugün. Bak Melo güzel oldu. Kaleci. Vur lan ileri. Lan kaleci. Bizim bir kaleci de var bir şeyler. Ver. Bravo. Top Hadi. ayağından açtıydı. Abi benim gerçekten bu oyuncuda var bir şeyler bugün. Ben pasa basıyorum, adamın pas verdiği yere bak ya. Yok artık ya. Offside. Son anda. Ben bakalım. Abi bu ne lan? Oğlum santimle offside lan. Lan yanlış bastım yine he. İşte bu sefer. Aha. Hadi oğlum alın şu topu ya. Adam gitti ya. Ya ben sonucu olmak istemiyorum ya.
Hadi gittin, hadi gittin. Turnuvanın en Hadi be. iddialı ismi sonuncu. Ya kanka beni şey yaktı. Joystick yaktı beni. Bence kura yaptı. Ya biraz. Ya abi ya gitti. Kura size hep arkadan vurmuş. Arkadaşlar Remzi birinci oldu. Özgür ikinci oldu. Ve ben de gururlu üçüncülükle. Arkadaşlar bu videoya 5000 like gelirse bu seriyi devam edeceğiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atarsanız biliyorsunuz videolar daha hızlı gelir.